Noswaith a chroeso cynnes I chi i'r hyfryd Fenyw Cymru. A dyma ni wedi cyrraedd man arbennig o bwysig. Ie, dyma ni foneddigion a boneddigesau. Dim llai na 10 mlwyddiant, gwobrau bwyd a diod Cymru y gwir blas. Dwi wedi bod yn clywed beth sy'n mor arbennig am yr enillwyr a be di arwydd y cad a phwysigrwydd ennill gwobr gwir flas Cymru i'r busnesau. Mae noson heno yn benblwydd ar gwobrion y gwir flas dyma'r 10fed flwyddyn. A mae'n ben llanw mewn ffordd o fusoddiad y sector gyhoeddus a llywodraeth yn hyrwyddo bwyd y diod o Gymru. Y bwriad y gwobrion o'r cychwyn cyntaf oedd creu llwyfan ar gyfer y brand y gwir flas felly. A mae'n dros 300 a mwy o gwmnioedd wedi ennill, wedi cael cyfle i hyrwyddo marchnata hunain o dan enw y gwir flas. Ac ni'n ymwybodol iawn o'i lwyddiant oherwydd I ni mesur y llwyddiant bob blwyddyn. Dyn ni'n gwybod am y cynnydd ymwybyddiaeth bwyd y diod o Gymru, ymysg y cwsmeriaid yn y farchnad, a dim ond yma yng Nghymru, ond hefyd ar draws gwledydd Prydain a thu hwnt. Gyda'r gynulleidfa wrth gwrs o'r diwydiant bwyd y diod, pawb yn ymwybodol o'r bwyd a safon uchel wrth gwrs ar bwyd hefyd. Gan mai dyma tro cyntaf ni fod yn y gogledd, oedd ein braf cael dewis, ac mae'n dueddol yn neud o dewis enillwyr y gwobrau gwir flas sydd wedi ennill yn y gorffennol, ac hefyd cynnyrch lleol o'r gogledd. Mae dyn ni I ddechrau cacennau cranc sydd wedi cael ei dal o'r gogarth, wedyn lleol iawn, ac cocos a saws bar y lawr, cig oen o Ddyffryn Conwy yn arbennig o dda sadl o gig oen. Surprise yw'r pwdin, ni'n galw fe'n gogoniant gwir flas, felly dylanwadau hufen ia, ffrwythau lleol a hufen lleol, a wedyn ni caws wrth gwrs o'r gogledd, felly digon o ddewis. Fi'n eitha lwcus achos dwi'n byw yn Gaerdydd, mae yna lot o gwmnïau a gyda'r stwff Cymraeg arbennig o dda, a fi'n bach o gogydd hefyd, a mae'r plant yn coginio hefyd, ond os ni'n cael y siawns, ni'n defnyddio stwff Cymraeg, a mae'n bwysig I bobl ni. Mae cynnyrch arbennig o dda yng Nghymru. Boneddigion a boneddigeserwch, groeso cynnes i'r llwyfan, pen campwr y gwir flas 2011, Conrad Davies. Diolch yn fawr iawn. In the last 10 years, the range and the variety and the quality that comes out of Wales it's the best it ever has been. One thing that has to be attributed to this success is these awards. It truly is, and
And well done to the Welsh Assembly for everything they have done. They really have put a lot of faith in these awards. Being a retailer, I do get to see, from the customer's point of view, the faith that they have in the True Taste brand. And I have to say, to be made a champion of these awards, it makes me very, very proud. Giving you our best comment. You flirted all night with your men. You heard the laugh we sung again, and no one left to either you. So thank you very much, these others. Llon gyfarchadau gresog felly I Conrad am fod yn bencampwr ar wobrau gwir flas 2011 ac wrth gwrs i'r holl enillwyr eraill ynddo fe.